Selamat pagi saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan, dalam pelayanan NGPMB, saudara-saudara seiman di mana saja berada, selamat berjumpa dalam kasih Kristus. Kami akan segera memulaikan ibadah online dalam pelayanan NGPMB pada edisi yang ke-77. Goedemorgen, lieve gemeente van de NGPMB, geliefde broeders en zusters in Jezus Christus, waar u ook bent. Welkom in deze online dienst, de 77ste editie van de Noodgemeente Molukse Protestantse Kerk in Nederland. Marilah kami mulaikan ibadah ini. Laten wij deze dienst beginnen. Pertolongan kami itulah di dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, yang peliharakan kesetiaannya sampai selama-lamanya, dan yang tidak pernah meninggalkan perbuatan tangan-tangannya atas kami. Onze hulp is in de naam van God de Heere, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot een eeuwigheid en die niet laat varen de werken zijner handen. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita menyertai saudara-saudara sekalian. Genade en vrede van God de Vader zij met u allen. Amen. Saudara-saudara yang kekasih, nats pembukaan kita dalam ibadah di pagi ini terambil dari dalam kitab Injil Lukas, Lukas 17 pada ayatnya yang ke-5 yang berbunyi, lalu kata rasul-rasul itu kepada Tuhan, tambahkanlah iman kami. Onze aanvangstekst is genomen uit het evangelie naar Lucas, Lucas 17 vers 5, die luidt, toen zeiden de apostelen tegen de Heer, geef ons meer geloof. Amen. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kami akan masuk dalam pembacaan Alkitab dan pemberitaan firman yang kudus. Pembacaan Alkitab kita pada jam ibadah di pagi ini terambil dari dalam kitab Injil Lukas, Lukas pasal 17, pada ayatnya yang pertama sampai dengan yang ke-6. Geliefden, onze schriftlezing op dit moment is genomen uit het evangelie naar Lucas, Lucas hoofdstuk 17, de versen 1 tot en met 6. Sebelum kami membaca dan merenungkan firman Tuhan yang kudus ini, marilah kami berdoa. Laten wij in gebed gaan, lieve gemeente, voordat wij Gods woord gaan lezen en het overdenken. Mari kami berdoa. Ya Allah, ya Tuhan kami akan membaca kebenaran firman-Mu. Karena itu kami datang kepadamu Tuhan dengan mohon, terangilah hati dan kehidupan kami, dan berkatilah kami semua dengan Roh-Mu yang kudus, supaya firman yang akan kami baca dan renungkan bersama ini, dapatlah kami mengerti, kami mau ambil dan pakai menjadi dasar perjalanan hidup kami. Dalam nama Yesus Kristus, firman kehidupan itu, kami berdoa kepada Allah Bapa dalam kerajaan surga. Heere onze God, wij willen nu naar uw waarlijk woord gaan luisteren en het overdenken. Wij vragen u daarom of u onze harten wil verlichten met uw Heilige Geest, zodat wij dat woord kunnen begrijpen en het willen aannemen en gaan gebruiken als fundament van ons leven. In de naam van Jezus Christus, het levende woord, bidden wij u. Amen. Lukas 17 pada ayatnya yang pertama sampai dengan yang ke-6 yang begini bunyinya. Yesus berkata kepada murid-muridnya, tidak mungkin tidak akan ada penyesatan,
tetapi celakalah orang yang mengadakannya. Adalah lebih baik baginya jika sebuah batu kilangan diikatkan pada lehernya, lalu dilemparkannya ke dalam laut, daripada menyesatkan salah satu dari orang-orang yang lemah ini. Jagalah dirimu. Jikalau saudaramu berbuat dosa, tegurlah dia. Dan jikalau ia menyesal, ampunilah dia. Bahkan, jikalau ia berbuat dosa terhadap engkau 7 kali sehari, dan 7 kali ia kembali kepadamu dan berkata, "Aku menyesal," engkau harus mengampuni dia. Lalu kata rasul-rasul itu kepada Tuhan, "Tambahkanlah iman kami." Jawab Tuhan, "Kalau sekiranya kamu mempunyai iman sebesar biji sesawi saja, kamu dapat berkata kepada pohon ara ini, 'Terbantunlah engkau dan tertanamlah di dalam laut,' dan ia akan taat kepadamu." Tegen zijn leerlingen zei hij, "Het is onvermijdelijk dat er mensen ten val worden gebracht. Alleen, wee degene die daarvoor verantwoordelijk is. Het zou beter voor hem zijn als hij met een molensteen om zijn hals in zee werd geworpen, dan dat hij ook maar een van deze geringen ten val zou brengen. Let dus goed op jezelf. Indien je broeder zondigt, spreekt hem dan ernstig toe. En als hij berouw heeft, vergeef hem. En als hij 7 maal op 1 dag tegen je zondigt en 7 maal naar je terugkeert en zegt, 'Ik heb berouw,' dan moet je hem vergeven." Toen zeiden de apostelen tegen de Heer, "Geef ons meer geloof." De Heer zei, "Als jullie geloof hadden als een mosterdzaadje, zouden jullie tegen die moerbeiboom zeggen, 'Trek je wortels uit de grond en plant jezelf in de zee,' en hij zou jullie gehoorzamen." Sebegitu jauh adalah bunyi firman Tuhan, berbahagialah mereka semua yang mau mendengarkan firman Tuhan ini dan melakukannya dalam kehidupan sesehari. Terpujilah nama Tuhan. Tot zover luidt het woord des Heeren. Zalig zijn zij die Gods woord willen gaan luisteren en het in hun dagelijks leven onderhouden. Geprezen zij de Heere. Halleluja. Saudara-saudara jemaat yang kekasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, ada banyak-banyak permintaan dapat kami mohonkan, dapat kami minta seorang daripada yang lain. Permintaan-permintaan itu kami perlu dalam kehidupan kami sehari-hari, karena kami tahu jikalau kami mintakan sesuatu dari seseorang, maka kami perlu dengan apa yang kami mintakan atau kami pohonkan. Murid-murid berkata kepada Tuhan Yesus, "Tambahkanlah iman kami." Jemaat, ini bukanlah suatu permintaan yang begitu-begitu saja, tetapi permintaan ini karena murid-murid tahu siapakah mereka itu. Mereka memang adalah murid-murid Yesus, tetapi mereka adalah manusia biasa, jadi juga punya kekurangan dan keterbatasan hidup. Dalam pembacaan ini, Tuhan Yesus memberikan pengajaran kepada murid-muridnya mengenai pengampunan. Ayat 3 dan 4 berkata, "Jagalah dirimu. Jikalau saudaramu berbuat dosa, tegurlah dia. Dan jikalau dia menyesal, ampunilah dia.
Bahkan jikalau ia berbuat dosa terhadap engkau 7 kali sehari, dan 7 kali ia kembali kepadamu dan berkata, "Aku menyesal," engkau harus mengampuninya. Saudara-saudara, bukankah ini suatu pengajaran yang bagi kami manusia sukar untuk diterima? Bagi murid-murid Yesus ini tentu suatu hal yang sulit untuk diterima. Hal ini bagi mereka sulit diterima dan dilakukan sebab mengampuni dalam kepercayaan mereka bukanlah satu hal yang biasa. Mereka sangka mereka mempunyai iman yang kecil. Iman yang kecil bagi mereka dapat menjadi penghalang untuk mengampuni orang lain. Sebab itu mereka minta dari Tuhan Yesus untuk tambahkanlah iman mereka. Tuhan, tambahkanlah iman kami. Saudara-saudaraku yang kekasih, bukan permohonan ini saja, tetapi orang juga dapat memohon kepada Tuhan, misalnya, "Tuhan, berikanlah atau tambahkanlah kepadaku kekuatan. Tambahkanlah kepadaku ketenangan hidup. Tambahkanlah kepadaku kesabaran." Dan masih banyak lagi. Ini bukan hanya pertanyaan banyak orang, tetapi juga pertanyaan murid-murid Yesus di waktu itu, dan tentu juga pertanyaan kami sekarang ini. Tentu ada banyak orang dengan iman yang besar, iman yang teguh, dengan percaya yang sungguh, di mana setiap waktu mereka dapat katakan bahwa Tuhan itu adalah gembala dan penyelamat hidup mereka. Tetapi tidak kurang orang yang setiap waktu memohon dari Tuhan untuk tambahkan, kuatkan iman mereka. Tetapi saudara-saudara, barangkali kami bertanya, sebesar apakah iman seseorang yang dia perlu dalam kehidupannya? Sebesar apakah iman seseorang yang dapat ia pakai untuk mengampuni orang lain? Siapakah dari kita yang dapat mengukur besar kecilnya imannya? Apakah saudara dapat mengukur iman percaya saudara? Tidak, jemaat. Bukan berapa besar atau berapa kecilnya iman kita, tetapi bagaimana kami dapat memakai iman percaya kita yang kami dapat dari Tuhan itu dalam kehidupan Kristen kita. Bagaimana kami dapat menyatakan secara sungguh dalam kehidupan Kristen kita iman kita itu. Iman yang besar bukanlah dasar untuk mengampuni seseorang. Lihatlah kepada apa yang Yesus katakan untuk murid-muridnya. Kalau sekiranya kamu mempunyai iman sebesar biji sesawi saja, kamu dapat berkata kepada pohon ara ini, "Terbantunlah engkau dan tertanamlah ke dalam laut, dan ia akan taat kepadamu." Bukan besar atau kecil, tetapi iman yang sungguh, iman yang sejati itu Tuhan berikan kepada kita. Ya, iman dengan kualitas yang sempurna. Dengan iman yang sempurna itu maka kami dapat membuat hal-hal yang baik dan dapat menimba hasilnya. Dengan iman itu maka kami dapat membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Dengan iman itu kami dapat hidup sebagai orang Kristen yang benar di hadapan Tuhan. Iman itu dapat disamakan dengan satu sumber air yang tidak pernah berhenti mengeluarkan air kehidupan.
Apa yang dapat kami timba dari iman itu, saudara-saudara? Ya, itulah hal-hal yang baik, di mana kami dapat terima itu dari Tuhan, yaitu cinta kasih, kekuatan, kesabaran, keadilan, pengharapan, pengampunan, dan masih banyak lagi. Semua orang menerima dari Tuhan iman yang sama. Iman percaya kepada Yesus Kristus. Tidak seorang pun dari kita yang menerima iman yang lebih. Dan tidak seorang pun dari kita yang dapat katakan bahwa imannya lebih besar dan lebih baik dari orang lain. Tidak. Tuhan tidak memilih seorang pun dari kita untuk membedakan dia punya iman. Tuhan tidak pernah memilih seorang pun dari kita untuk memberikan kepadanya iman atau percaya yang lebih dari orang lain. Kami semua adalah anak-anak Tuhan yang diberi dan yang menerima iman yang sama. Tetapi pertanyaannya adalah, bagaimanakah kami memakai iman pemberian Tuhan itu di dalam kehidupan sehari-hari kita? Jemaat yang kekasih di dalam Tuhan, apakah semua kita mempunyai iman yang sempurna? Jemaat, murid-murid tidak menjamin itu. Untuk itu mereka minta dari Tuhan, tambahkanlah iman kami. Itu sangat mereka harapkan. Tetapi hal itu tidak gampang. Tidak seorang pun dapat memberikan kepada orang lain iman yang besar. Tuhan pun tidak. Seakan Yesus berkata, menantikan sesuatu iman yang besar itu hanya membuang-buang waktu. Murid-murid tidak boleh menunggu akan iman yang besar itu, tetapi mereka harus mulai dengan apa yang mereka miliki. Sekecil apapun, ia akan bertumbuh menjadi besar. Ampunilah orang lain, janganlah menunggu. Mulailah dengan memberitakan Injil Kerajaan Allah. Ampunilah saudaramu, dan jikalau perlu 7 kali dalam sehari. Ini adalah ajaran Yesus, suatu ajaran yang tidak gampang, jemaat. Hal ini sukar untuk dilakukan. Tetapi jemaat, inilah pesan Tuhan Yesus. Sebab Tuhan tidak memberikan kepada kita iman yang beku, yang membatu, yang mengeras. Tetapi iman yang setiap saat bertumbuh, berbunga, dan berbuah. Iman yang berlandaskan kasih Tuhan, kasih Kristus. Dalam hidup ini kami tidak saja berhadapan dengan hal-hal yang indah dan yang menyenangkan, tetapi juga dengan hal-hal yang kurang menyenangkan. Bukan hanya kebenaran, tetapi juga kepalsuan yang kita hadapi. Tetapi di atas semuanya itu, kami menerima setiap hari kekuatan baru untuk dapat memakai iman kita. Dengannya kami dapat membuat banyak hal-hal yang baik, yaitu saling mengasihi, tetapi juga saling mengampuni. Bukan saja cinta kasih dapat memenangkan segala sesuatu, tetapi juga iman. Karena iman, pengharapan, dan kasih adalah 3 dasar yang sangat penting dalam kehidupan seorang Kristen. Jemaat, besar kecil itu bukan ukuran iman kita. Hanya iman yang sempurna yang kami terima dari Tuhan, itulah yang dapat kami pakai. Barangkali kami rasa kami punya iman ini kecil, atau justru besar.
Tetapi dengan iman yang ada pada kita, marilah kita pakai itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Geliefden in Jezus Christus. De discipelen zeiden tot Jezus: geef ons meer geloof. Dat was niet zomaar een vraag, maar een vraag die laat zien dat de discipelen goed wisten wie ze waren. Ze waren wel de discipelen van Jezus Christus, maar ook gewone mensen. Dus ook met zwakheden en tekortkomingen. In deze schriftlezing geeft Jezus zijn discipelen een les over vergiffenis. De versen 3 en 4 zeggen ons: ziet toe op uzelf. Indien uw broeder zondigt, bestraft hem. En indien hij berouw heeft, vergeeft hem. En zelfs indien hij 7 maal per dag tegen u zondigt en 7 maal tot u terugkomt en zegt: ik heb berouw, zult gij het hem vergeven. Is dit niet een les die voor ons mensen moeilijk te aanvaarden is? Voor de discipelen van Jezus in elk geval wel, lieve gemeente. Het is voor hen moeilijk te aanvaarden en vooral in de praktijk te brengen, want in hun geloof was het geen gebruik om anderen te vergeven. Ze dachten dat ze maar een klein geloof hadden. Een klein geloof kon voor hen een belemmering zijn om anderen te vergeven. Daarom vroegen ze Jezus om hun meer geloof te geven. Heer, geef ons meer geloof. En dat niet alleen, maar iemand kan ook tot God zeggen: Heer, geef mij meer kracht. Geef mij meer moed, meer rust, meer hoop, meer geduld en noem maar op. Dit zijn niet alleen de vragen van vele mensen, maar ook de vraag van discipelen van Jezus toen, maar ook zeker ook de vraag van u en mij. Natuurlijk zijn er nog veel mensen met groot geloof, met onwankelbaar vertrouwen, die ten alle tijden kunnen zeggen dat de Heere hun herder, hun heiland is. Maar er zijn ook veel mensen die elke dag smeken om een grote geloof. Maar misschien vraag je je af: hoe groot is het geloof dat iemand nodig heeft in zijn leven? Hoe groot is het geloof dat iemand altijd en waar dan ook kan gebruiken om anderen te vergeven? Wie van ons kan zijn of haar geloof afmeten? Kan iemand onder ons tegen anderen zeggen hoe groot of hoe klein zijn of haar geloof is? Kunt u uw geloof wel afmeten, lieve gemeente? Nee. Niet hoe klein of hoe groot ons geloof is, maar hoe wij het geloof dat wij van onze lieve Heer krijgen in ons christelijke leven kunnen gebruiken. Dat gaat het om. Hoe wij dat in werkelijkheid kunnen waarmaken. Groot geloof is niet de standaard om anderen te vergeven. Kijk maar verder wat Jezus tegen zijn discipelen zei. Indien gij het geloof had als een mosterdzaadje, gij zou tot deze moerbeiboom zeggen:
wordt ontworteld en in de zee geplant, en hij zal u gehoorzamen. Niet een groot of klein, maar een waar en volmaakt geloof geeft God ons. Ja, geloof met een goede kwaliteit. In dat geloof kunnen we veel dingen tot stand brengen en eruit putten. In dat geloof kunnen we het goede van het slechte scheiden. In dat geloof kunnen we leven als een echte christen. Dit geloof is te vergelijken met een waterbron die nimmer droog staat en altijd levend water geeft. Wat kunnen we er daaruit putten? Ja, dingen die we van God altijd vragen om ons meer en meer te geven. Namelijk liefde, kracht, moed, rust, gerechtigheid, hoop, vergiffenis en nog veel meer. Iedereen krijgt van God hetzelfde geloof. Geloof in de liefde van zijn Zoon Jezus Christus. Niemand van ons krijgt meer en ook niemand van ons krijgt minder. Niemand van ons kan zeggen dat zijn geloof groter of beter is dan dat van anderen. Nee. God kiest niemand om meer of groot geloof te geven dan anderen, geliefden. Wij zijn allemaal kinderen van God, die hetzelfde geloof en dezelfde liefde van Hem krijgen en ontvangen. Maar de vraag is, hoe gebruiken we dat geloof en hoe maken wij de liefde van God in ons dagelijks leven waar? Heeft iedereen een volmaakt geloof, geliefden in Jezus Christus? De discipelen van Jezus Christus zijn bang van niet. Geef ons meer geloof, vroegen ze Jezus. Ja, dat zouden ze graag willen, dat een groot geloof hun zomaar gegeven werd. Maar zo gemakkelijk ging het niet. Een groot geloof kan een andere, zelfs kan God je niet geven. Jezus zei als het ware, wachten op een groot geloof is een zonde van de tijd. De discipelen moesten niet wachten op het groot geloof, maar ze moesten beginnen met wat ze hadden. Neem maar een mosterdzaadje. Hoe klein dat ook is, het kan die uitgroeien tot een grote boom. Daarmee bedoelde Jezus, beginnen jullie maar met Gods koninkrijk te zaaien. Niet wachten op een ander of wachten tot er iets groots gebeurt. Begin maar anderen te vergeven. En wat niet, wacht niet tot hij komt om vergiffenis te vragen. Doe niet pas mee als iedereen meedoet, maar begin bij jezelf, in het klein. Zo zei Jezus Christus. Vergeef je broeder en zuster als het moet 7 keer per dag. Dat is de les van Jezus Christus. 7 keer per dag, dat is niet zomaar wat. Dat is moeilijk om in de praktijk te brengen. Maar geliefden, zo is de boodschap van Jezus Christus. Want God geeft ons geen bevroren geloof, maar een geloof dat zich steeds
verder gaat ontplooien, groeien en bloeien. Het geloof dat voorkomt uit liefde, de liefde van God. Wij komen in ons leven niet altijd voorspoed tegen, maar ook tegenspoed. En niet alleen gerechtigheid, maar ook allerlei ongerechtigheid. Maar boven alles krijgen we elke dag weer opnieuw een nieuwe kracht om ons geloof steeds te gebruiken in het dagelijks leven. Daarmee kunnen we ook allerlei dingen doen, goede dingen, namelijk elkaar lief hebben, maar natuurlijk ook elkaar te vergeven. Niet alleen liefde overwint alles, maar geloof natuurlijk ook. Want geloof, hoop en liefde zijn 3 belangrijke elementen in een christelijk leven. Geliefden in Jezus Christus, een volmaakt geloof kan niet afgemeten worden. Maar we kunnen dat goed gebruiken in ons christelijke leven. Door een volmaakt geloof, hoe klein dat ook is voor ons gevoel, heeft het inzicht om allerlei dingen te doen. Mogen wij het geloof dat God ons geeft ook in ons leven goed kunnen gebruiken. Amen. Saudara yang kekasih di dalam Tuhan, kami akan masuk di dalam doa. Dan doa syafaat ini akan kami akhiri dengan doa Bapa kami. Mari kami berdoa. Allah yang Maha Kuasa, Engkau yang kami panggil Bapa di dalam anak-Mu Yesus Kristus. Di minggu pagi yang indah ini kami datang kepadamu Tuhan. Kami mau berterima kasihkan Engkau untuk kesempatan yang indah ini, di mana kami sebagai anak-anak dari satu Bapa boleh bertemu dengan Engkau serta memuji dan memuliakan nama-Mu. Tidak ada jarak yang dapat memisahkan kami untuk bersama satu hati, satu pikiran, mendengar dan merenungkan firman-Mu. Sebab melalui siaran online ini, kami yang ada di sini dan saudara-saudara kami yang jauh di sana dapat beribadah bersama. Terima kasih atas penjagaan-Mu, cinta kasih dan anugerah-Mu Tuhan di minggu, malahan di bulan yang hampir berlalu ini. Dan kami mohon kiranya berkat yang sama juga Tuhan berikan kepada kami di bulan yang baru yang akan kami masuki ini. Kami serahkan orang tua-tua kami, saudara-saudara kami, orang-orang muda, rumah-rumah tangga orang muda dalam keadaan apapun. Tuhan sertai mereka. Juga anak-anak cucu kami yang sudah selesai liburan sekolah, yang sudah masuk sekolah lagi, tetapi juga bagi mereka yang masih ada dalam liburan sekolah. Tuhan berkati mereka. Ada saudara-saudara kami yang sakit, yang terbaring di rumah sakit. Ya Tuhan, sumber segala berkat hidup, kiranya kasih dan anugerah-Mu Engkau berikan. Tuhan, tolonglah mereka. Berikanlah mereka kekuatan dan kesembuhan. Jamalah mereka dengan tangan-Mu yang penuh kasih sayang itu. Sebab kami yakin tidak pernah Tuhan meninggalkan anak-anak-Mu yang berada di dalam keadaan hidup apapun juga. Berkatilah gereja-Mu dalam pelayanan NGPMB, organisasi gereja, anak-anak jemaat, majelis gereja, pendeta-pendeta, dan bestuur sinode. Tetapi juga gereja-Mu di muka bumi ini
yang tetap bersaksikan kebesaran nama-Mu. Berikanlah kepada kami hari-hari penuh sukacita di dalam Tuhan, dan ajarkanlah kami untuk selalu memuji dan memuliakan nama-Mu di dalam anak-Mu Yesus Kristus. Tuhan berkati Bung Paul, dan Tuhan berkati Penatua Bung Rob, yang setia melakukan tanggung jawab mereka untuk sukseskan online dins dalam pelayanan NGPMB ini. Tuhan, Engkau juga berkati Usi Penny yang selalu membantu kami mengindahkan segala sesuatu, mengurus segala sesuatu dalam pelayanan, tetapi juga di dalam ibadah online ini. Demikianlah juga Tuhan, dengan saudara-bersaudara kami di tanah air kami, Tuhan Engkau berkati mereka. Bapa, dengarkanlah doa kami ini, yang kami doakan kepadamu dalam nama anak-Mu yang kekasih Tuhan kami, Yesus Christus. Almachtige God, U die wij Vader noemen door uw geliefde Zoon Jezus Christus, onze Heer. Op deze mooie zondagmorgen komen wij tot u, Heer. We willen u bedanken voor deze mooie gelegenheid, dat wij als kinderen van één Vader u mogen ontmoeten, u mogen loven en prijzen. Er is geen afstand die ons kan scheiden en belemmeren om samen u te mogen ontmoeten, om samen naar uw woord te mogen luisteren en te overdenken. Ja, om samen één van hart en gedachten te zijn, om te bidden. Want via deze online dienst zijn wij hier en onze geliefden daar samen kunnen kerken. Dank u wel voor uw leiding en bescherming, zegen, liefde en genade voor ons in de afgelopen week. Ja, in de maand die bijna voorbij is. En wij vragen of u die ons ook wilt schenken in de nieuwe maand die wij zullen ingaan. Onze ouders, onze broeders en zusters, in wat voor situaties ze ook mogen bevinden. Jonge mensen, jonge gezinnen, wilt u met hen zijn. Ook onze kinderen en kleinkinderen, die de schoolvakantie hebben gehad en nu weer naar school gaan. Maar ook hen die nog vakantie hebben, wilt u ook met hen zijn. Er zijn mensen, uw kinderen, die moeilijk hebben, die ziek zijn, die in het ziekenhuis liggen. O God, bron van alle zegeningen, bron van alle liefde en genade, wilt u hun helpen. Raak ze aan met uw liefdevolle hand en geef hun kracht en genezing. Want wij zijn er zeker van dat u uw kinderen, in wat voor situatie wij ook mogen belanden, nooit zal verlaten. Zegen ons als kerk, kerkorganisatie binnen de NGPMB, gemeenteleden, predikanten, kerkenraden, synodebestuur, ja, als eenheid binnen de NGPMB, maar ook alle kerken in deze wereld die uw liefde, uw grote en heilige naam blijven verkondigen. Geef ons gelukkige en blijde dagen, o Heer, en leert ons om uw trouw te zoeken, uw naam te prijzen en te verheerlijken in uw geliefde Zoon Jezus Christus. Zegen, o God, onze broeders, Boom Paula Tuputi en ouderling Boom Rob Nanlohi en Usi Penny Hitipeu, die trouw hun werk doen voor de online dienst binnen de NGPMB. Zegen ook onze geliefden in ons vaderland. Vader in de hemel, verhoor ons gebed dat wij tot u bidden, in de naam van uw geliefde Zoon, Jezus Christus onze Heer, die ons dit gebed geleerd heeft. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel alzo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood
En vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, tot in der eeuwigheid. Amen. Saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan, ibadah ini akan segera berakhir. Karena itu arahkanlah hati dan pikiran saudara-saudara kepada Tuhan dan terimalah berkat Tuhan. Geliefden in Jezus Christus, deze dienst komt ten einde. Richt daarom uw hart en gedachten tot God en ontvang de zegen des Heeren. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, pengasihan Allah Bapa, dan persekutuan di dalam Roh Kudus menyertai saudara-saudara semua. De genade van de Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Amen. Saudara-saudara sekalian punya selamat hari Minggu dan sampai bertemu kembali. Fijne zondag, lieve broeders en zusters, en tot weerzien. Dank u. Saat terindah dalam hadirat, rasakan kasih dan anugerah-Mu, Tuhan, mengalir memenuhiku. Itu yang selalu ku rindu, memuji menyembah-Mu, oh Tuhan. Saat indah bersama-Mu, itu yang selalu ku rindu, menikmati Engkau dalam hadirat-Mu. Kaulah dambaan hidupku, Kaulah satu di hatiku. Ku ingin Kau lebih dari segalanya. Saat indah bersama-Mu, itu yang selalu ku rindu, menikmati Engkau dalam hadirat-Mu. Kaulah dambaan hidupku, Kaulah satu di hatiku. Ku ingin Kau lebih dari segala.
Tuhan lebih dari segalanya.